Итиннэ тулалыыр эйгэни харыстыыр күн иитинэн Тааттаҕа кэрэ-бэлиэ сиргэ мас талах олортулар. Биир олоҕунан дьоллоохтук олорор ыаллары чиэстээтилэр. Улууспут оҕуруотчуттара, эдэр натуралистар станциялара сибэкки маҕаһыына оҕуруот аһын, сибэкки эгэлгэтин, дьэдьэн рассадаларын, талах атыытын дэлэччи тэрийдилэр. Маны тэҥэ быйыл саҥа сүрэхтэрин холбообут уонна 50 сыл бииргэ дьоллоохтук олорор, биир көрүүттэн өйдөһөр буолбут кэргэнниилэр кинилэр оҕолоро сквери кыйа акациялары олортулар. Христофоровтар 50 сыллааҕыта бэс ыйын 12 күнүгэр 400 киһилээх урууну оонньообуттар. Үс оҕону төрөтөн, сиэннэриттэн күннэрэ тахсар. Бэйэ-бэйэҕин өйдөһөр ким хаҥата хаалар, ким саҥарар, ким кыырар, ким кыырбаҕа. Чэй итинник хороҕор үөрэн-көтөн өйдөҕүн. Лүүсэ Бөтөрөмнө эһэтэ баала соҕонньор диэн баара эптэ. Ол оробуна биһи холбуопун иннинэ дьиэтигэр барахаттапын усаатта барахаттапын да миэхэ этэн турар кулгаахпар эптэ. Дьэ эмээхин оһоннахына эптэ. Эмээхин бу гынан бииргэ сырыттахына олор Кини мөхтөҕүнэ эн истэн баран сырыт дии. Онто биирдэ эмэтэн эмиэ мөҕө. Ону Лүүсэ эмиэ истиэҕэ дии. Елена Филимоновна Владимир Иннокентьевич Кузьминнар атырдьах ыйын 11 күнүгэр эмиэ манна Ытык Күөлгэ бар дьоннорун үөрүүтүгэр уруу киэһэтин тэрийбиттэр. Тыл быһаҕаһыттан өйдөһөр, таптал, ытыктабыл күүһүн өрө тутар ыаллар өр доҕордоһон баран холбоспуттар. Школа бииргэ үөрэммиппит, ол тухары хаара иһин ыал буолан Ахсыс кылааска бииргэ үөрэммиппит. Онтон уонтан тахха 13 сыл буолан баран бииргэ ыал буолбуппут. Үөрэх бүтэрэн хайаан онон-манан сылдьан. Үлэһит буолан баран биирдэ. Култуура сылынан дьон үөрүүтүн үрдэтэр, үйэлээҕи үксэтэр, үйэтитэр эйгэ үлэһиттэрэ эмиэ мас олордон бу үөрүүгэ кыттыстылар. Библиотека, норуот айымньытын дьиэтин кэллэктииптэрэ үүннэрбиппит, олордубуппут сириэдийэ чэлгийдин диэн алгыс санаалаах күөх кэккэни кэчигирэттилэр. Кырадахпына ийэм ата музыкайга ыһыарбыта, ыллыыр этэ. Инструмент ылан биэрэн хайаан онтон или ол уруһуйдьут буоламын дуу туох музыкаҕа барамын дуу диэн оннук буола хаалбыта. Атын сиргэ бэйэбин кыайан көрбөппүн. Тааттабыт бу биир кэрэ-бэлиэ сирэ өрүү маннык толору дьонноох, суугунуур күөхтээх, чээлэй сибэккилээх буоллун. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.